Bankada opozisaun konsidera governu la iha seriedade atu halo auditoria. Deputadu bankada Fretilin no PLP la konkorda ho deklarasaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé foin lalais ne'e iha diskusaun proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha faze jeneralidade ne'ebé mak hateten instituisaun Estadu sira la iha arkivu, tanba ne'e difikulta atu halo auditoria. Maibé tuir deputadu bankada opozisaun, arkivu iha, maibé governu mak la iha seriedade atu halo auditoria. Uluk dehan auditoria internasionál. Agora, entaun auditoria internasionál, ita hatene sira kria ona, ema auditoria internasionál iha ka lae. Agora, ami komu opozisaun, tanba dehan, Primeiru-Ministru kan nia hakarak auditoria ne'e ba de'it be oitavu governu ne'e. Oitavu governu uluk sira iha laran hotu. Maibé ida tempu Fretilin tama ne'e, mós la karik, ida karik. Entaun ne'e halo to'o. To'o agora dehan, la fasil, depois dehan buka dokumentu, ne'e ha'u hanoin loloos justifikasaun ne'e husi Primeiru-Ministru até tanba arkivu la iha. Jadi arkivu ne'e kona-ba saida? Se arkivu ne'e kona-ba projetu, pasti iha. Ha'u la fiar projetu ne'e ema manán de'it. Se auditoria liga ba rohaksolok, ha'u hanoin ne'e dokumentu kompletu. Auditoria ne'e kona-ba asuntu saida? Se auditoria kona-ba uma kbiit-laek, ne'e dokumentu pasti iha. Uma naran ba ema hotu ne'e iha. Auditoria kona-ba sesta bázika ha'u la fiar ke ema fó malu. Pasti iha. Agora kabe ne'e ba governu rasik atu seriedade atu halo de'it. Ou keta halo, atu halo polítika de'it karik. Ha'u fiar katak arkivu hotu-hotu iha. Ligadu ho deklarasaun polítika ne'ebé señór Primeiru-Ministru hato'o iha debate OJE 2023 no 2024, katak promete atu halo auditoria ba oitavu governu ninia governasaun no ninia programas ou projetu sira. Iha inísiu kedas ami dúvidas. Dúvidas tanba Primeiru-Ministru hatete dehan atu halo auditoria, ema hotu hein hela rezultadu auditoria atu divulga, hodi bele hatene katak oitavu governu ninia fallansu, ninia irregularidades, ninia infrasaun sira iha parte ne'ebé. Mas no fim, Primeiru-Ministru deklara fali dehan falta de evidénsias, falta de arkivamentu, arkivu sira la providensia ho di'ak atu bele fasilita auditoria ida ho rezultadu ne'ebé di'ak. Buat ida ne'ebé uluk oitavu governu halo antes ninia mandatu hotu maka Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha oitavu governu entrega relatóriu boot ida ba Señór Prezidente da Repúblika no Señór Primeiru-Ministru iha Palásiu Aitarak Laran. Iha serimónia handover relatóriu sira, partikularmente ba Primeiru-Ministru ho Prezidente da Repúblika. Ha'u la fiar katak, kuandu Primeiru-Ministru iha dadus sira ne'ebé nia aprezenta relatóriu 5 anos do mandato, ninia membru sira la kumpre fali sira-nia obrigasaun hodi prepara dokumentu sira no arkiva dokumentu sira tuir nia fatin no tuir nia dalan. Ne'e duvidoza tebes tanba se Primeiru-Ministru nu'udar xefe do governu iha dokumentasaun detallu sobre relatóriu do mandato do oitavo governo constitucional, como é que nia membru sira la kumpre fali hodi halo jestaun de arkivu ida ke di'ak atu bele posibilita ka viabiliza auditoria ida akontese. Ne'e mak ami haree katak ida-ne'e hanesan deklarasaun ida ke deklarasaun polítika mamuk de'it. Fó hanoin fali katak antes ne'e Primeiru-Ministru deklara katak governu sei halo auditoria ba rohaksolok no mós iha alegasaun katak irregularidade oioin ne'ebé mak mosu iha mandatu governu anteriór, maibé to'o daudaun ne'e seidauk iha rezultadu husi auditoria. Tanba ne'e bankada opozisaun husu atu aselera investigasaun no rezultadu auditoria ne'ebé mak governu dasia halo. Ekipa kobertura, GMN.